Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan Lunes. Pizza 3 na kita kan bulanin Mayo taon 2021. An bulanin piristahan po. Uy, advance happy fiesta tulo sa Barangay San Agustin kan siyudad ni Iriga. Kaya karondang Joter Tersinyo. Madali na na piyesta sa endo karondang Joter. Good morning sa imong pamilya. Siriman good morning kay Engineer Steve Andalis and family. Advance happy piyesta po sa endo. And kay Ma'am Edith Andalis, good morning. Happy Fiesta sa endo dyan. Sa gabos na mga taga San Nicolas, advance happy Fiesta kasudma. Or kan sarong aldaw man itong nag-celebrar kang kapistahan ng Barangay Santa Cruz sa Iriga, ano.
Although, kadakol bawal po ngunya na pandemic, pero dahil po maiwasan na siyempre maganda sa pangpamilya. Kung may butuang bisita, wala mang doon na pagkakaan. Pero bawal po ang irinuman na nagtuturumpukan, lalo na kung sarong baso lang ha. Kaya kung may surusyat, kanya-kanyang baso, kanya-kanyang pulutan, kanya-kanyang kutsara. At sa kapiestahan, sa mga piyesta, maibitaran po na mag-surusyat man dyan. Sa nabuwag pala na happy fiesta man, ngunya na Mayo 3. Sisay daw ang mapiestan ta duman partner. Happy fiesta kay Mayor Persimbulan. Kundi sabi ni Mayor, bawal ngunaan mga pagarbong handaan, bawal ang mga social gathering, mga non-essential dahil kan na pandemic. Pero dawa pa paano kung may mapasyaran ka, siyempre kung na sanang pwedeng ikaduhol, tiyagaan na yan Oy, Kimanay Bibot Roll, happy fiesta sa Indo sa Nabuwa. Sa lado technical, ang sa kuyang partner digdi, Engineer Charlie Binaobra. Ang lalaking sobrang appeal sa mga parantabay. Oy, kan panahon na nagyarumduman ko ang mga tugtog ni paring Cha sa sayang programa every Sunday itong ballroom fiesta. Nagigarumduman ko kan mayo pang pandemic, pertian ruyug-yugan, baraylihan kan mga Mr. and Mrs. Club, kan mga hobine. Ngunya makakiridul-kidul sa baylihan sa mga plaza. Sige bubagayan sa mga boro barangay, sa mga munisipyo. Pag may mga okasyon, ang mga Mr. and Mrs. perti manaan pa boro bayling cha-cha, tango, sweet. Sa mga hobinisman, modern music, saka itong mga sweet, yan. Osong-oso yan kan mayo pang pandemic. Pero dahil po sa pandemic kita, kadakol bagang bawal. Sa tuya pong gobyerno, IATF, para po dahil kita mahawaan kan na COVID-19 na nagpaparadakol na naman. Mga kaso kan COVID sa nasyon kan Pilipinas. Sa information niya, undig di si Rodel Cesar, yan man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, ang sa mong finance officer. Yan man sa transmitter site, Engineer Engineer Lindon Turalio, and sa to yung maskuladong PSG naman, iyo si Jimmy Guanzon. Sa barangay Patan, mayong health protocol, live band sa inuman, wala social distancing. Anong nangyari? Uy, matod man na di. Iya po ta kay Kapitan sa barangay Patan. Ang mga stricto kayang nagsusunod ka na mga health protocol garo sa mga sentro sa nabaga. Sa mga parplanks barangay, coastal barangays, and mountainous barangays. Na din naman na reparo kan sa tuya mga frontliners, mga nagchi-checkpoint, mga autoridad, garo dawa mayong Christmas si General Lakaw-Lakaw. Mga okasyon, bilong-bilo. Pero sa mga sentro, yun na iigpitan na maray. Sa mga establishment, sa mga municipal government offices, mga national and local government agency, iyon na iigpitan kan mga health protocol. Ang mga tao,
na yaon po sa sentro naka-iristar as nagduduman, iyon medyo stricto nakasunod kan mga ipinapautob na mga reglamentos, patakaran na ipinapautob kan mga local government units asin kan IATF katakod kan pag iwas ta po paglaban ta sa COVID-19. O kaya itong mga rayong barangay, medyo denggayo na ririparo kan sa yung mga barangay officials na sindaan pinagmamanduan kan sa yung gobyerno probinsyal maging kan gobyerno nasyonal na magtabang sa pag-istrikto pagpautob kan mga executive order na pinapaluwas po kan sa yung mga nanunungdan kana kaya ni pong sa tuyang gobyerno probinsyal sa pamamayo ni Governor Mix Villaferte na hinagad ang tabang kan mga barangay officials maging kan mga municipal mayor ta or city mayor na may mga executive orders sindang pinapalawas sa gabos na mga barangay na sa pong nasasakupan. Pero alagad anibang mga barangay officials dahil nakakapag-perform as in duty and responsibility sa at mga tao dahil ninda na ipapautob mantang pag sa meeting na ipinapaapod kan mga local chief executive presente man ang mga punong barangay as in iba pang barangay officials mairiyo, matarango, maarapot pa kan mga bagong policy kan mga minimum health standard protocol para perming safety po ang mga tao as in ang mga yaon sa barangay sigan tarango-tango malamang nagpipiling-piling mayo nag-uupunir siging kuruyog-kuyog pag-abot na po sa barangay ninda anibang mga barangay officials garo baga daeng gayo na ipapautob ang dapat na ipautob na mga policy. Pero bako man pong gabos ng mga barangay officials, garo nagiging turog sa pansitan or dahil nakaka-perform ng husto, tultol kan sa endang mga duties and responsibility sa endang lugar na nasasakupan, katakod po kan sa tuyang mga policy sa paglaban sa COVID-19. Kaya ang DILG halat-halat ang mga apod kan mga namamanawaan duman sa mga barangay officials na medyo may kapabayaan. Sa enda pong iimbestigaran yan, asin kung mapupwede, posibleng mapatawanin na inaapod na kastigo sa mga mapabaya kan sa endang responsibilidad sa enda pong mga sasakupan ng mga namamanawaan sa enda man ng mga barangay. Lalo na ngunyan na ang Philippine Stock Exchange Index nagbagsak sa 1.80% na sana na grabe ang ibinagsak kanakaaging aldaw na Biyernes. Anya ko grabe ini. Grabe ang pinagsukamang po pagsubasob kan Philippine Stocks Exchange Index. Kaya po medyo masasakitan na naman po ang pagbangon kan stocks. And mamamati ta talaga na talagang bagsak ang sa tuya pong stocks. Apektado ang ekonomiya. Magin ang mga blue chips na inaapod na mga company aros subasub man ang nasa pong pagninegosyo. Magin ang mga saradit na mga negosyante ngonya nag-aangal man dahil po sa pandemic. Magin ang mga individual na namamanwaan nangorgnay itong mga nagtitios na lalong nagtitios sa panahon na ini. Aros maka ng mautangan na basta-basta sa panahon na ini ta puro mantingating, puro mantika po. O kaya gabos man pong pagi, pag-iisip kan gobyerno kung paano ma-open sa public ang mga business na igwalang po kitang inaapod ng mga pagbabago sa mga protocol. Lalo na ngunyan na sa may parte kan Metro Manila, may mga ECQ pa
Kaya po digdi sa probinsya ng Camarines Sur, dahil nananatili po kita, dahil man na-approve ang kaagadan ko tana o request na isa irarom sa GCQ ta nagtataas kahit tubaga sagod ngo niyan ang mga kaso ng COVID, dahil man po na-aprobaran yan. May mga rason, tangarig dahil man po maapektaran sa tuyang mga kababayan, sa tuyang negosyo, sa tuyang ekonomiya. So nananatili po kitang MGCQ sa probinsya ng Camarines Sur. May pinalwas pong executive order si Governor Migs Villaferte para po ini sa bagong ini executive order niya pong ini number 5. Basahon ko po ini sa Indo para po sa kaaraman kan publiko. An order establishing stringent guidelines for the effective implementation of modified general community quarantine in the province of Camarines Sur on granular lockdowns and curfews. Section 20 Declaration of Granular Lockdowns. Local government units shall apply the zoning containment strategy and identifying areas needing prompt response and interventions. Pursuant to Memorandum Circular Number 2, Series of 2020 issued by the National Task Force, local chief executives shall have the authority to enforce granular lockdown in the geographical units as such or such as, but not limited to, houses, sitio, purok, or barangays with respect to the risk and current situation in the respective areas. Pursuant to Executive Order Number 2112, Series of 2020 issued by the President, areas in the LGUs shall be categorized into 4 zoning classifications: 1 critical zone, 2 containment zone, 3 buffer zone, and 4 areas outside buffer zone. All geographical units under the different zoning classifications shall be replaced under enhanced community quarantine, modified enhanced community quarantine, general community quarantine, and modified general community quarantine respectively. A house may be placed under granular lockdown for 14 days when at least one case of either suspect, probable, or confirmed COVID-19 is present, provided that a minimum radius of 25 meters from the unit shall be implemented and enhanced community quarantine shall be imposed. Ini pong i-imponer na bagong policy na kung iguaman mag-positive sa sendong arong, masukol ng 25 meters sa unit na yan o sa lugar na yan para ito po ang i-lockdown. Pero susuportaran po nin pangangaipo kamo kan nasa tuya pong gobyerno probinsyal. Malangan ito itong mga lockdown dyan sa may parte kan Santiago, Iriga City. Duhulan po nin pagkakan bagas, ayuda. Sino ba pa? Ni Governor Migs Villaferte. Kaya dako lang pasalamat po kan mga na-lockdown ng mga kababayan ta sa parte kan Santiago, kan siyudad kan Iriga, kasuod gayo dito, pigiling ko kan Sabado ito. Talagang haros tig 30 bagas itinaw ni Gov Migs asin iba pa na mga ayuda. Kaya maugma baga na ang mga local government units ta sige man ang tabang sa mga lugar na nalalockdown, lalo na duman sa pamilyang nangangaipong tabang
ninulita nala-lockdown. May bantay na pulis ta, baka ngayon sige andulag kan iba, magwardyahan sinda. Ta delikado po na makaulakit ang COVID-19 sa iba. Kaya kung lockdown, lockdown. Kung bawal magluwas, bawal, dahil magluluwas. Dahil man pwedeng palaugan. Sumagin ng local government units, kan iri ka nahiling kuman, na nagtabang man. Pero medyo mayabang pan iba ta, gulpi ngay ang tabang kan na LGU iri ka. Kung ano-ano, na mga pagaro paara pa, na imbis na isimplita na sana ang pagtatao nasa Biblia kan mahal na Diyos, na kung minatabang ka sa kapwa mo, hindi mo na dapat pang iorgulyo asin ipagmalaki kung ano man ang sa imong naitabang. Or nagpapaara ka na malay mo kung dahil mo man kayang isustenir. Habang may pandemic, ang mga siring kaning pagkaon na sa imong idinuduhol. Dahil mo na dapat ipagpayabang yan. Nakisyo may mano, kung ano-ano pa. Simple. Importante nagtao ka ng tabang. Lalong-lalo na, garo baga mapaara ka pa, maray kung kaya mong sustiniran yan, habang may panahon ng pandemic, habang may nalalockdown na mga kababayan ta. Kaya dapat simple lang Kaya minsan ang nakakaraot. Itong mga duli-duli sa palibot kan ibang politiko. Ano? Bueno. Ipadagos ko po ang pagbasa kan executive order ni Gobmig sa Villafuerte. Yaon sa ina ito, an order strict compliance. Sa ina itong pigbabasa ko, pambira na, maluya na kayo talaga ang mata ko Itong sa granular lockdowns and curfews. A house may be placed under granular lockdown for 14 days when at least one case of either suspect, probable, or confirmed COVID-19 is present. Provided that a minimum radius of 25 meters from the unit shall be implemented and enhanced community quarantine shall be imposed. Section 22, curfew hours. Every day or everybody is enjoined to observe curfew from 9 o'clock in the evening up to 4 o'clock in the morning, early in the morning. Individuals who are attending or experiencing emergency conditions that require immediate attention shall be considered exempt from curfew for medical and humanitarian reasons. Lalo nito pong mga essential ang kalakawan sa luwas. Pwedeng i-exempt po ini. Tapos ano pa ini yung executive order ni Gob? Guidelines. The Department of Health Center, whereas, and Development, DOH, CHD has been reporting a record high increase in confirmed COVID-19 cases in the province of Camarines Sur for the past few days, whereas pursuant to Section 2 of Proclamation Number 922 Series of 2020, declaring a state of public health emergency throughout the Philippines, local government units are enjoined to undertake critical, urgent, and appropriate response and measures in a timely manner to curtail and eliminate the threat of COVID-19. Whereas, in view of several issuance of the IATF adapting to the changing situations during the pandemic, there is a need to issue stringent guidelines consistent with the national government and IATF policies to curb the transmission of COVID-19 in the province. Now, therefore, I, Miguel Luis R. Villafuerte, Governor of the Province of Camarines Sur, by virtue of the power and authority vested in me by law, do hereby declare and order
the following measures and guidelines. Section 1, strict compliance with the minimum public health standard. Minimum public health standard which include physical distancing, hand hygiene, cup etiquette, and wearing of face masks and face shields, among others, shall be strictly observed at all times. Authorized person outside of residence, the following, are allowed to go out of their homes. All persons who will access or obtain essential goods and services. Workers or establishment allowed to open or operate as provided under Section 3 hereof, provided that they must always bring with them their company ID or certificate of employment. The following shall remain in the residence at all times, but may be allowed to go out only when dispensable under the circumstances of obtaining essential goods and services, or for work in permitted industries and offices, and for permitted activities. Tapos, ano pa yun eh? Any persons below or any person below 15 years old, those who are 65 old and above, pregnant woman and people with immunodeficiency, comorbidity, or other health risk. Permitted sector, o an mga 15 years old pa lang, dahil magpararolos luwas, lalo na kung curfew hour, saka ang mga 65 years old, kung bako man pong mga importanteng kalakawan ang gigibon sa lawas. Permitted sector sa establishment activities, all private offices may be allowed to operate anywhere between 50% to 100% on-site capacity, while encouraging work from home and other flexible work arrangements where applicable. Section 4, establishment, persons, activities not permitted to operate work or be undertaken. The following establishment, persons, or activities are not allowed to operate work or be undertaken. Entertainment venues such as karaoke bars, clubs, concert halls, theaters, and theaters. Fairs, ferias, kid amusement industries such as playground, playroom, and kiddie rides. Cockfighting and operation of cockpits except for the sole purpose of conducting sabong license and regulated by the Philippine Amusement and Gaming Corporation. Ay dapat so mga aficionado sa bulang. So iba magatol lang maray, gusto nang dalan-dalan, makapurpusta, mapagitang buro lang mga tugang, Pero itong mga sa A-line, isabong garo, iyo lang taon pwede tang mapagdalan-dalanan, or kung rehistrado ka mo dyan, pwede ka mo dyan taya. Movement of cargos, delivery vehicles, the movement of cargo delivery vehicles as well as vehicles used by public utility companies shall be unhampered. Shuttle services of permitted establishment shall not be subject to an ID system, but shall maintain compliance with minimum public health standards. However, in the cases of confirmed reports that cargo are being used to transport LSI travelers, authorized persons manning the Del Gallego border checkpoint are allowed to check the identified cargo trucks. O kaya stricto mangyari na bubusisyon ang mga sakay kan mga cargo trucks. Tatibad mga tao na naman, mga pasahero ang lunad, tulos na kumpiskaron ang bihikulo,
tulos na kasuhan ng driver pati ang operator owner kan mga cargo trucks na imbis na mga produkto nindaan karga mga tao, pasahero para maka-jackpot sa ganansya. Pero mali. Government and private construction projects. All constructions projects shall be allowed subject to strict compliance with the construction safety guidelines issued by the DPWH. Hotel operations, only hotels or accommodation establishment with valid DOT accreditation shall be allowed to accommodate guests and clients for legitimate purposes under a state of public health emergency. The operation of such hotels and accommodation establishment as well as ancillary establishment within the premises such as restaurant, cafes, gym, spas, function halls, and the like shall be subject to guidelines issued by the DOT and the ITF. Ini pong mga establishment na ning nabanggit, kung mayo ka mong DOT and ITF na guidelines, dahil ka mo pwedeng mag-operate. Libuton tabi kan mga LGU, mga igwalang na aprobado kan DOT as inigwasindang guidelines na dapat sundon. Or else, kung mayo, pwede mag-operate. And Section 8, work in government offices, agencies, and instrumentalities of the government shall be fully operational and shall operate at a minimum of 50%. So, pwede man basta 50% pa lang. Up to full on-site capacity as determined by the head of agency in accordance with the relevant rules and regulations issued by the Civil Service Commission. With respect to the provincial government, all offices shall operate at a 75% capacity, while the 25% shall work from home except the following offices directly involved in the implementation of contingency measures against COVID-19. Number 1, Provincial Health Office, provincially managed hospitals, environment, disaster management, and emergency response office, Sagip Kalikasan Task Force, and Capital Security Unit. All personnel of offices adopting the works from home arrangement shall be considered on call and therefore shall ensure that their lines are open should there be a need to address urgent concern. Face-to-face or in-person classes for basic education shall be suspended. The basic education sector shall operate in accordance with the guidelines of Department of Education. However, limited face-to-face or in-person classes for higher education and technical vocational educations and training may be allowed, subject to the guidelines of CHED and TESDA respectively. Regulations on gatherings, public events, and gatherings such as, but not limited to business-related gatherings, work-related gatherings, faith-based and religious gatherings, community assembles, cultural assembles, and other symbols of the same nature are allowed subject to the limitations of 50% of the seating or venue capacity, provided that participants shall strictly observe the minimum public health standards. And the establishment or venues where the gatherings will take place
shall strictly comply with the ventilation standards as provided by or under relevant issuances of the Department of Labor and Employment. Attendance of participants in this gathering shall be strictly recorded for future contact tracing, wherein the date and venue of gathering, name and address of the attendance shall be stated. Ipadangog ko daw sa inyo mga tugang itong pinalawas na executive order regarding po sa granular lockdowns sa probinsya kang Camarines Sur na magkakaiba pong COVID cases. Ano po? Magandang araw po sa inyo lahat. Governor Villaferte of the province of Camarines Sur here in Iriga City. So ngayon pong araw, gusto ko po kayong i-update sa ating bagong executive order na pinirmahan na imbis na pag tayo nagkakaroon ng COVID cases province-wide, buong probinsya ang ating nila-lockdown from MECQ to GCQ and so on and so forth. Ang naisip po natin sa probinsya para mas konti po ang maabala ay ang granular lockdown system. Paano po yan? Dito po sa probinsya ng Camarines Sur, basado sa aking bagong executive order, na kung may mag-positive po sa isang barangay, sa isang zona, sa isang household, we will implement a granular lockdown na 25-meter radius lang po ang ila-lockdown. So, for example, dito po sa aking residence, may mag-positive, 25 meters ng aking residence, yun lang po ang ila-lockdown. Lalagyan po ng mga barikada at magla-lockdown for 14 days quarantine. Habang 14 days quarantine, ang provincial government po ang magbibigay ng konting ayuda, pagkain, straight directly to their home, house to house po natin. So ngayon pong araw, meron po tayong mga bibisitahin ng mga barangay dito sa Iriga City na naka-lockdown. Dadalhan po natin ng bigas, tig 10 kilo, para kahit paano makatulong sa mga pamilya sa pandemya ngayon po na panahon. So samahan niyo po kami. Let's go. Bakit mabisto ko rin sa inyo ang aming mga bagong alaga ni Rachel. Mga free-range chicken. Ang aming mga bagong tanim na nabagyo ni Bagyong Bising. Update po sa ating mga rabbits. Ang usad po, bados yan. Kaya sa mga interesado, mamimigay kami ng rabbits pag sila nanganak na. Let's go. Excuse me. So ngayon po nandito na tayo sa Barangay Santiago, Zone 1, Iriga City. Isa po sa mga naka-granular lockdowns, basado po sa ating executive order. May dala po tayong mga tulong para galing sa province, para kahit paano hindi sila nakalimutan ni GovMigs ng gobyerno probinsyal ng probinsya ng Camarines Sur. Old soul po ako, favorite ko talaga, mga classic vintage enduro bike. Ito nakuha po namin sa isang seller from Ragay, Camarines Sur. Tapos naghahanap po ako ng bagong pangharap dahil sa ngayon, temporary. Ginamit po muna namin yung Magnolia na pang ice cream. Kaya yung mga meron dyan, please contact me. Mission accomplished naman po tayo ngayong araw.
Yung mga natatada o natitirang mga granular lockdown barangays as of the moment, isa po dyan yung Santiago, Iriga City. Nabigyan po natin ng konting tulong ang mga lambang household. Hagad ko po sa kabos na mag-ingat. Dahil ang COVID, hindi lang po tumataas sa Pilipinas, sa Camarines Sur, kung hindi sa buong mundo. Kaya dapat po talaga doble ang ingat, doble ang social distancing, doble ang ating pakikinig sa mga DOH, mga LGU, lalong-lalo na po sa panahon ngayon. So syempre, nagpapasalamat din ako sa mga sumama sa akin ngayong araw. Sa totoo, siguro fourth time ko palang magmotor sa buong buhay ko, kaya kasama ko ang aking mga idol, ang mga Pride of Iriga City. Syempre, si Idol Bieber ngo. Yay! Asan na si Chuchu? Of course, ang idol ko rin sa mountain bike, idol ko sa motocross. Salamat, Noy Reliosa. Sa inyo pong lahat, Govmix Villaferte, Diyos mabalos po sa inyo ka, boss. Mga tugang si Governor Migs Villaferte, kana sa iya pong pagpahayag, paglinaw, dapit po sa executive order na sa iyang pinaluwas, katakod kan granular lockdown. So 25 meters po duman sa lugar, kana harong kung saan o compound magkakaigwa po nin kaso nin COVID. Aram po nindo para no paano na po ang mga ospital Magin ini pong Capital Provincial Hospital ta sa Banasi, Bula na nakabasi paano na po aros sa dahil na maakomodar. Magin na iba pang mga hospital aros napapano na kan mga nagpa-positive sa COVID, kaya nga itong ibang mga dahil na natataning atensyon kan mga hospital. Dakulang tabang ining kapuerte medical mission, backpackers, health on the go kan gobyerno provincial, dakulang tabang po ini. Sa mga nagtitios na mga pasyente, taigwasin dang diagnostic van para kamo sa mobile linda, ma-x-ray, ma-ultrasound, ma-ECG, makuha ng po ng dugo para ma-examine sa indong creatinine, ang sa indong cholesterol, ang sa indong uric acid. Dakulang bagay ini. Kaya duman sa mga nagkukontra kan magayon na programang ini kan gobyerno provincial sa paingenot ni Governor Mix Villaferte, ano daw kung magtabang naman lang kamong, kung maaman lang kamong maitatabang or maiambag, dahil na lang magpara kontra gayod, hirak man kan sa to yung gustong matabangan na mga nagtitios na mga pasyente sa satuya pong mga lugar. A good example of true leader who cares is concerned for his people and nasa sakupan. Thank you so much, Governor Migs. Mabalos po. May mga nagpasalamat kay Gov Migs. Dahil pa po naghahagad ang mga tao yao na tulos an sa imong tabang asin presensya, Governor Migs. Iyan po, si Gov Migs dapat ang pinapangarugan ka ba? Yes, a good model sa mga namumuno. Sana lahat kagaya ni Gov Migs. Yes, a good model sa mga namumuno. Sana lahat kagaya ni Gov Migs Villaferte. Taro pa man pong magayon na impormasyon hali kay Congressman Elry Villaferte kan 2nd District. Sabi niya, proud to announce that the province of Camarines Sur, headed by Governor Mix Villaferte, and at Vincent Luigi Villaferte, will be launching SONIS, the provincial ID with cash card, visa picture, and the QR code to enable a more efficient delivery of services and assistance such as scholarship grants, medical, burial, livelihood, and other national and local
government assistance. This is a first in the country to promote financial inclusion even in the most remote areas. Mas magiging mabilis at simple magbigay ng ayuda sa ating mga kababayan. Karamihan ng ating mga kababayan ay walang government-issued ID. Kaya hirap sila magtransak sa gobyerno maski sa panghanap buhay o pang pribadong mga transaksyon. Ito isa sa mga makabagong mga programa at innovation ng Kapuerte, Serbisyong Kapuerte, Villa Puerte, LB, Lab Camarines Sur. Magayon ng talagang idea, no? Madali na po ining mangyari sa probinsya na ining iding ini aros sa magayonon quality. Madali nang ilansar sa probinsya kang Camarines Sur. Provincial ID na with cash card na, may visa picture pa, gwapang QR code. For efficient delivery of services. Ang katuyan po kani, may direktang tabang na sendo kana gobyerno probinsyal mga tabang na sendo pong matatanggap. Kaya kadakol man nagpasalamat sa mga Villa Puerte kaning magayon na naman na ining programa innovation na po. Madalion talaga mahagadan tabang an mag-aramang Villa Puerte. Madalion dulokon udang politika. Basta mga epoka asin maski ano aman estado mo sa buhay, tatabangan ka talaga ninda. Ayan, ha? Mga nagpapasalamat tulos. Maray itong taong tataong mag-appreciate sa taong nagtatabang asin makakatabang sendo. Proven and tested po yan. Mabilis umaksyon kaya dakulon ang natabangan asin matatabangan pa. Tunay na magmalasakit sa kapwa, serbisyong kapuerte. Ayan, ano po? Maray na lang talaga ikwakitang mga Villa Puerte na grabe ang pagmalasakit sa mga nasasakupan ninda. God bless you po. Mayo talaga kamong katulad kung El Rey, Gubmix, and Luigi Villa Puerte. Saka ang samuyang sa imong pamilya, gabos na tabang willing po nindo itao sa mga taga Camarines Sur. Salamat po sa Indo. Kada ko nagpasalamat, ano ha? O ano ibang mga politiko na naman dyan na nasa lado kan oposisyon, rarauto na naman. Ang magayon na programa ta sa Sarabiyo na naman. Igwa na nga kitang national ID system. Itong sa national ID system, igwa man cash card. Igwa man QR code. Igwa man ni kamong national ID system para magamit nindo sa transaksyon nindo sa Pilipinas, sa rin man na government agency, gayud, and sa iba pang transaksyon sa mga bangko or bakit magamit pa sa ibang bansa. Pero ini, may ID ka mo sa probinsya, may tabang asin ayuda ka mong mariresibi. Yan ang kaibahan dyan. Ano? Pero sa mga lado kan oposisyon, sala na naman, asin maraot na naman. Kaya ano doon yung digdi sa Pilipinas na ang mga gibong maray kan ibang mga politiko, pag-abot sa mga oposisyon, raot. Rinaraot na, sinisiraan pa. Mayo na nga ning siring na programa, mayo ng ibang maitaong alternatibong tabang, kukontraon pa, raraoton pa, imbis na tumabang nasin mag-ambag namang kansendang tabang. Puro sala, pero maman, ano ba, kansiring na mga programa. Ano po? Ay inda tayo. 25 minutes after 10 o'clock in the morning, may nabarita na ko mga tugang na nag-resign na pala si former City Councilor Nonokoy Alpilor sa Capuerte headquarters sa Siyudad Caniriga, Comuhead. Tapos siya baga kayo nang namamayo na po. Asin di ba niya pang mga pag-iriba, nag-resign naman pala sa Capuerte headquarters sa Siyudad Caniriga.
Kaya po ang nagmamanage ngunyan kan Kapuerte office sa lugar ta sa barangay ano yan, San Roque na yan o San Roque ata gayo dyan ano. Sa may atubangan kan telephone company ni Attorney Nonoy Ortega baga ng opisina kan Kapuerte sa Iriga. Ang nagmamanage po as nag-aasikaso sa mga taong may katuyuhan dyan, iyo po ang mga staff nahali po sa provincial welfare and development office. Iyo po ang nag-aasikaso kan mga taong nangangayapong tabang kang Kapuerte medical program. Tayan po ang Kapuerte bakusa ng sa pagtabang sa mga bayaran sa ospital kan mga pasyente. Bako lang sa pagtabang kan mga backpackers ta, mga team kang Kapuerte Medical Mission sa pag-house to house, kundi may natatabangan sa Boreal, scholarship program, kadakol pang iba, pati sa pag-rescue nga ni, kung may kalamidad, nagtatabang pasinda. Kaya dakol ako na bagay ang Kapuerte digdi sa Iriga City, na nagsiserbi sa enterong Vicenos kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Kaya lang po, medyo nabigla man ako kan baritang nasagap kong ini. Kan last election baga, kung mamamasdanin do, talagang grabing maray ang pag-umaw. Pagpasalamat ni former City Councilor Nonoy Alpilor sa pamilya Villaferte na talagang madanay sinda sa politika. Pero, anpig nga last nag-resign da si Nonoy Alpilor sa Kapuerte as head kan opisina digdi, kan headquarters. Kaya ba na nag-resign itong mga ano niya man, mga kumbaga sa mga tao niya man. May mga nag-aaralis nga na talagang garo baad ngayon kaya nagkabalikan or nagkasaro na sa partido political sindakan sa iyang pinsan. Kaya siguro yan ang nahihiling na rason kaniba niya itong mga kababayan. But anyway, makita may ginibo mga tugang kundi ako on na posibleng mag-kandidatong mayor sa siyudad kan Iriga sa lado kan mga Villaferte, Portono, bad ining sa tuyang incumbent Vice Mayor Rex Oliva natambudan for mayor. Pero bako man po yan official pa. Alaton tasindang magtaram. Or tibada ng incumbent city councilor sa lado kan Villaferte sa Iriga. Lalaking dawa turog pwedeng gisungon. Maging running mate for Vice Mayor Edsel Dimewat. So may mga barbarita kaya na kuno na dahil man ini po konfirmado pa na tibaad kaya ngayon maglaban sa pagka-alkalde si Rex sa Casino Nokoy. Asin si City Councilor Top Notcher Sani Maestado and Councilor Edsel Dimewat maglaban sa kargong Vice Mayor pag-abot kan 2022 election sa Iriga. Ito ngayang incumbent Lady Mayor, tibadi yung manan maglaban for congressman sa 5th District of Camarines Sur as representative ang malaban sa ikalimang distrito. Ang enot bagang napabarita na asin naideklara ng formal minting pang bato kan Nationalista Party sa ringkonado for congressman si last term Governor Mix Villaferte ang suportado kan mga Portuno asin iyo na po ang pig-endorse for congressman na magiging official candidate for congressman sa 2022 national and local election. Na ang posible da ini mga istorya pa sa naman na nakukuha sa luwas.
bako pamanhali mismo sa nguso o ngimot kan sa tuya pong mga concern na ibang mga politicians na makakalaban ni Gubmig sa rong incumbent Lady Mayor sa Rinconada area. Pero ilingon ta kung aram mo si Governor Mig sa paring tsa, an sa iyang pagtabang hali sa puso, an para sa iya lang maging marayan sa indang pag-service sa public, maging seryoso, maging responsable, maging mabuot pirmi. As a working governor, napatunayan niya na talagang dahil siya nag-uuntok na magtabang sa mga bisinos kan probinsya ng Camarines Sur. Pero gusto niya, padagosan sa iyang pagserbi, bako sa naghahangad ng power or poder or livelihood. Tayo ni po, talagang masasabi ta na mayo yan sa kaisipan niya, kundi ang pagtabang sa tao ang maugmaw na maray dahil hali sa iyang puso. Bangaro kan ibang politician sa nasyon kan Pilipinas, naros kinakarir na ang politika. Naharos takot na mawaraning livelihood or mawara sa batalya ng politika or mawaraning power or mawaraan po nin poder. Si Gubmix mayong kaisipan kayan. Kundi, ang isip niya lang, ipagpadagos ang pagserbi, digdi po sa Rinconada, pagpapadagos niya, na sa iyang hali sa pusong pagtabang. Very humble, religyoso, napaka bait na kausap, mayong kadakol-dakol na mga chichiburitsi, mayong padrama effects, mayong mga pa-awa-awa effects. Sabi ni Gubmix, pangmasa tayo. Kaya nag-iinit na, luway-luway po ang politika sa nasyon kan Pilipinas. Oras, alas 10:31 ninaga. Mabelt na kita pagkatapos ng kadakol-dakol na hanap buhay. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kung ang hanap nindo ginhawang namamatean, Ramadama ang sagot yan. Pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang Ramadama, katabang pag may kalintura, abok, sipon, kulog sa tulak, joint pain o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang. Aprobado talaga bastang Ramadama Massage Oil ang kaiba. Epektibo na, barato pa. Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets sa Bula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store, Bato, Farmacia Nazarea, Buhi Pharmacy asin Farmacia Nazarea, Baaw Pharmacy asin Buhi Pharmacy, sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy, sa Naga, Tarian Pharmacy, sa Pamplona, ACT Med Pharmacy, San Fernando, NTC Pharmacy, sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials, sa Calabanga, Grand Central Drug Store, sa Pili, Lisa Joyce Drug Store. Noong April 3, 1995, idineklara ni Pangulong Fidel V. Ramos ang buwan ng Abril bilang Broadcasters Month.
Arawin man o ulanin, sa digmaan at sa kapayapaan, sa tagumpay at sa pagkatalo, sa lungkot man o sa saya, sa hirap at sa ginhawa, mula sa lupa, sa dagat at kalangitan, nananatili sa himpapawid. Para sa inyo, ngayong Abril, ipagdiwang ang Broadcasters Month, isang serbisyo publiko mula sa KBP. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtugan in bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nin tulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa Disaster Preparedness and Response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Balik po kita ngunyan sa satuya pong programa. Maringanari paro ni paring cha. Sige ngaya pong pading tarama mayo ngayang mikropono mo naka-off. Thank you paring cha, ano? Magurang kaman.
Ipapadangog ko man mga tugang na interview taki Mayor Migay Ibasco. Pagkatapos kan 7 days lockdown kan intirong municipality of Bula, municipal government, ngunyan open na po para sa mga tao na may katuyuhan, transaksyon. Bukas na po ang intirong opisina kan LGU Bula. Itong kan nakagtalikod na si Mana, itong sarong alangkaw man na opisyal kan SB, nag-positive sa COVID, naka-home quarantine, medyo nakaka-recover naman. Kaya po open na naman. And may mga iba pang impormasyon na barita ko ang LGU Bula sa natawanan ng permit o natugutan kan DNR na magkaigwanin sanitary landfill sa party kan Lanipga Bula. Inigo siyang pigahagad ki Gobmig sa Villaferte si Mayor Migay nin tabang na mapa simento, mapa-repair itong portion from Barangay Santo Domingo going to poblasyon kan Bula para mas marayan magiging agyan kan mga motorista. And ang sa iyang mga programa sa water system, haros piranasan ng barangay po ang papakarayan linya para gabos matawanan po nin malinig na tubig sa iyang mga constituencies dyan. Kaya papadangog ko po sa indo ang pagkikipagulay kan RPN Radio Ronda kay Mayor Migay Ibasco kan Bula Camarines Sur. Aber daw, dahil baga nagulo. Alat. Bula Camarines Sur. Okay. Good morning po kay Honorable Mayor Migay Ibasco kan Bula Camarines Sur. Dakol po kayo nag-aharapot kung na rin ma-assume sa operasyon kan opisina kan LGU matapos na ma-lockdown po ini. For medyo kan baretang may nag-positibo po. Mayor, good morning po. Good morning. Ang po kayan, garong nag-lockdown kami, ning sarong semana sa naman, up to Sunday lang. Ang positibo digdiyo si SB Secretary, garong araw kayan. Sa kuya langaning kuyan, opinion. Ang kayan, gusto ko ta nag-lockdown sa naman duman sa SB lang ko ta. Kundi nagpara lakaw-lakaw dahil ini, kaya actually, lockdown la. Pero hanggang Sunday lang naman. Nakapag-disinfect na po kita sa entero. Iyon na nakapag-disinfect na kita. Saka actually, sa ngunya na aldaw, nag-swab test ang mga SB duman sa SB member duman sa MDRRM ngunyan. Isa naman yan, siguro ang pwede tang i-report sa indo. Naka-quarantine po. Naka-quarantine na. Ay nasa home quarantine kasi pano-pano na kami. Kaya nga ni garong dahil na kami piga-ako kang probinsya dahil pano-pano na rin. Kaya ang ginigibo mingon yan, garong naka-monitor na lang kami, pero talaga na nagtataw kami ng support, ng ayuda duman sa home quarantine. May mga zona sa barangay po, Mayor, sa Bula na naka-lockdown? Iguaman, kadikit-dikit lang naman. Oo, dikit lang naman. Kaya lang sabi ko nga ni Kayan, garong inaagapan ni Tulos. Na mayong consideration sa Gabos. Pero po, Gabos, ang total of COVID cases sa Bula po. Garong dati, 8 lang, dahil. Ngunyan, nagbaba na. Oo, 8 lang kami. Iyo. So, Mayor, ini nga problema tang ini sa pandemic. Kumusta po ang performance po ninyo dito sa serbisyo publiko kan mga sa Bula inyo? Garo po permi ka man sa nang sa luwas, Mayor, garo dahil ka po takot sa COVID-19 sa pagserbisyo. Takot man ako, kaya lang siyempre kung papabayaan ta ang mga pagsiservisyo publiko, siguro dahil ko man yan maaako, kaya permi akong nasa luwas. Mag-ingat-ingat na lang. Garong araw kayan, social distancing. Saka dahil ako nagpapara dyan sa mga social gathering. Iyo sana yan.
So Mayor, ini pong banwaan mo baga, bistado kitang kulang-kulang sa tubig inumon sa mga kuyan. Yan ang priority project mo. Kumusta na po ngunyan, lalong tag-init mo niyan? Kumusta po si tubig program niyo po? Ang pinaka-dipisil ko na lang ngunyan, itong inuyunan, pero actually, igwa nang naggigibo na dapat makalawas ang tubig sa kaang baguladyo. Iyon na sana yan. The rest, igwa nagabos. Magayunon na ang function kan mga tubig digdi sa samuyang banwaan. Ay, very good po. So, Mayor, mayo naman kaming ibang kahaputan. Baka po ikaw kapunin gustong ipaabot sa imong mga kahimanwa digdi sa banwaan kan bula. Ang sakuyang ipapaabot sa kuyang mga kababayan sa bula, ito bagang ako desidido ako na maka-perform na mahiling kan gabos na taga-bula na magkaigo akong legacy pag-abot na ako mag-graduar na. Iyo sana yan. Saro po baga sa mga legacy mo, Mayor, digdi sa bula, ang pagpadagos na pagpakongkreto kan mga farm to market road, Iyo. Mayor na tinang, patubig. Iyo man talaga yan. Ang ang legacy ko. Actually nga ininganing dito sa provincial road, nakiulay ako kay Governor Mix na nganya ko permahan mo na ini ta i-repair ko na nganya ko ining provincial road from Santo Domingo abot digdiyo sa sentro. Aron kayan ang gigibuhon ko na. Mga perang kilometro pa yan, Mayor? Siguro almost. Kaya lang itong repair lang naman. Okay. Igwang asphalting, igwang reblocking. Iyo, garong siguro ang kayan, kung dahil ko nagkakamali, mga anom na kilometro yan. Pero sporadic man yan. Dahil man yan tuloy-tuloy. So, Kaya ang budget mi kayan, mga almost 3 million sa naman. Pero yaon man giraray ako sa pagserbi, kung magkulang yan, dadagdagan ko. Ayaw man yan ang papermi. Perming pangako sa mga tao. Ayaw, pangako ko na yan. Okay po. So, saro lang po, Mayor, sa ibang munisipyo may itinataw pong evacuation center si Presidente Rodrigo Duterte. Apira po kan mga project na itinataw po ni Governor Mix Villaferte and Congresswoman Congresswoman Portuno. So, how about you, Mayor? Kumusta naman po ang sa imong relasyon sa tuyang presidente kang Pilipinas? Kami po talagang igwaman nga ni, kaya lang ang sabi kayan igwang counterpart na dapat igwa akong itaong daga para lote para sa evacuation center. So yan po ang hahanapan mo pang Iyan ang pig-workout mi yan. para sa evacuation center. Ang bao po kaya is 54 million ang ipinaupo. Igwaman kami digdi sadit-sadit sana, pero almost digdi lang sa rehabilitation lang. Saro pa po, Mayor, barita mi sa diin, saro sa naaprobaran nindang sanitary landfill. Ang bula, kumusta po itong project mo sa sanitary landfill na yun? Iyo, duman sa may lanibga na kami. Aprobado yan. Okay. Oo. Sino po na po ang Dai pamanta aramo igwa digdiyo pinagko-close mi mo na si basurahan digdiyo. Siguro itong pero budget. dumping site lang muna. Dumping site lang. Pero dai na ikino-close mi na para ma-transfer ko na duman sa Lanibga. Sanitary landfill mismo. Mayor, mukbang po, salamat and keep safe always. God bless you more, Mayor. Sige, okay. Mga tugang si Alcaldesa Mayor Migay Ibasco kan bula Camarines Sur kan makaulay kan Radio Ronda kan sarong aldaw. Oras sa alas 10:46 ninaga. Palayog ang kumaning congratulations si Mayor Jeff Besenyo kan Bao Camarines Sur. Igwa pa lang siyang hagilap na pagkadarda kulang kantidad ni na evacuation center hali sa Office of the President Rodrigo Roa Duterte. Manya ko congratulations Ta planong i-construct pa lang dyan or pinupo na nga ni gayod, anda ko lao na evacuation center ninda dyan sa barangay Salvacion ata. Iko-construct, ibubugtak. Ang pagkadarda ko lang evacuation asin magayon na evacuation center.
na saro sa magiging legacy kan administrasyon ngunyan ni Mayor Jeff Besenyo. As in, kadakol pa siyang mga project po dyan. Saro sa working mayor kan Rinconada, Mayor Jeff Besenyo. And si Mayor Fernando Simbolan, kadakol man project, kaya congratulations sa indo. Sa to yung ibang mga impormasyon mga tugang, 8,000 wage subsidy sa MSMS workers target kan gobyerno. Makakaresibinin wage subsidy na 8,000 pesos kada bulan ang mga obrero sa pribadong sektor na nasa micro, small, and medium enterprises bilang parte kan 8-point agenda kan gobyerno para makabangon hali sa epekto kan COVID-19 pandemic. Sa saropong Job Summit kan Task Group on Economic Recovery National Employment Recovery Strategy kan Sarong Aldao, sinabi po kan DTI Secretary Ramon Lopez na suwestyon kang gobyerno ang 24 billion pesos wage subsidy program para mapatinir asin maprotektaran ang mga may trabaho. Nangangapodan man po si Philippine Chamber of Commerce and Industry President Benedicto Joy Weco na tulos mabakunan laban sa COVID-19 and essential economic workers as in gibo na digital ang mga negosyo. Prioridad subot digdi ang ME na may flexible work arrangement o nagsara pansamantala alagad, may plano pang magbalik operasyon. Nagasasagibo naman po ni evaluasyon ang economic or ang National Economic and Development Authority sa proposed wage subsidy program, sabi pa nilo. Mga tugang, dahil talaga maitago asin mairirong ang nagdadakol na bilang kan mga Pilipino. Nangurog na ito pong talagang sobrang pagtios na talagang nagugutom dahil po kan sa tuyang pigaatubang na pandemya. Dahil kadakol na waran po ng trabaho, dulot kan na pandemya, kaya naglangkaw ang kaso ng kakulangan ng pagkakansanasyon. Ang mga barakalon ta, mahal. Ang urig karning baktin ngo niyan, lana ka mahal baga kang presyo kan kada kilo. Asin iba pang mga prime commodities, mga priority pagkakan, na konsen po ang mga panginot na mga barakalon, talagang marahal ang presyo. Dahil nakaya kan income, asin mayong income ng mga kababayan ta. Base sa survey na ginibo po kan Food and Nutrition Research Institute, nagluluwas na anom sa lambang 10 Pilipino o katumbas ng 62.1% kan mga Pilipino nakakamati po nin moderate o severe food insecurity o kakulangan sa pagkakan sa lamisa. Ang survey ginibo ka na kaaging Nobyembre 3 hanggang Desyembre 3 kung saan po nagluluwas man na 71.7% kan households nagbabakal ng pagkakan sa paagi na lang kan pag-utang, mientras na 66.3% ang utang hali sa mga sadiring tao, mga katarait sa harong. Sigun pa sa survey, naglangkaw ang kakulangan ng pagkakan sa pagultanan ng bulan ng Abril, Mayo kaitong nakaaging taon. Dahil sa pinapairal na enhanced community quarantine, kung saan 5,717 household na may 7,240 individual ang nagkaarapiktaran. Kasabay po kanina ngako man ang Malacanang na magibunin paagi para masiguro na bastante ang pagkakansanasyon.
Sinabi man ni Cabinet Secretary Carlo Nograles na maski nga ni namumundo sinda sa nasabing bilang kaipuan pa manggiraray na sabi ng survey kan DOST para maaraman ang epekto kan problema dulot kan COVID-19. Mientras tantong igwaman subuot pa programa ang administrasyon kan Duterte para magduhol o magtao nin trabaho asin kabuhayan sa lambang Pilipino. Oras 5 minutes more before 11 o'clock in the morning. Paratiyon ko lang po sa ito yung mga parantabay sa mga transistor radio sa Facebook Live ta. Si Hermana ng Monica Periki o Limasol Cyprus, thank you so much sa sister. Sige sa nang gayon. Sige ang siksi, sige pa-share sa imong asyenda dyan. Uy, ang patatas pala nindo dyan garo na payo ko kadakula, no? Kung pwede lang ipadaran mo man ako kan patatas mo dyan. Orange mo dyan, mga kamatis mo dyan, asing kadakol kang produkto sa farm nindo na dahil ko man lamang nananamitan. Baka pwede sa LBC, or ano to, aeroplano, padaray daw ko rigdeyo. An patatas palan mga tugang sa Cyprus, garo na payo ko kadarakula. Hi, hello, ako po si Monica Periki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Kaya pala niya ako nagrurusa-rusan skin mo, bastanti kang maray dyan sa prutas. Dito sa Philippines, ang kaya ko lang mabili na prutas, ano lang eh. Yung mumurahin lang kasi mga prutas dito sa Pilipinas, sobrang mahal eh. Ang saging, napakamahal ng bawat kilo. Ang mangga, ang haros lahat na ata. Nakakabakala lang akong prutas per slice na pakwan. Ang pakwan talig di 10 pesos, nagnipis na. Yan na. Ano nakako tayo? Good morning kay Espandoni Cruz. Happy listening to Randy Archaga Santitas. Good morning, Idol, from Abinal, Diogenes. Thank you so much. Good morning, Venus Prestado Bongay is watching. And si my beautiful niece, Cristel Habana Mendoza, also watching. Good morning, Uncle. Please promote my page po. Tells online business and they can directly message me. Thank you so much. O sige. Message nindo si pamangkin ko, Cristel Habana Mendoza, kan sayang online business. Quality and mga produkto with discount. And outright, matatanggap nyo ang inyong order. And Jose Alvaro Borromeo also watching. Thank you so much. Good morning po, sir. And sa kabos na nag-aantaway sa Satoya, thank you so much for always tuning in, watching in my radio program. Ini pong ayudang ini, 10,000 ayuda bill na ini, ngunya na pandemya, haloy na ning pigahagad na ipasar sa Congress. Dahil baga nina ipapasar-pasar. Ano ang problema kung baga may pirak paman ang goberno ta? Kaya inisip na sana po kan grupo ni Congressman Cayetano and Congressman Elder Villaferte siniba pa nidang pagriba. Kan nakaaging Mayo 1, aldaw nin ining Labor Day, haros sa 200 gayod na mga benepisyaryo na mga nagkawaraning hanap buhay asin may mga magagayon na istorya kan sa indang karanasan sa pandemya anaduhulan ng tig 10,000 pesos na ayuda. O, ininutan na ninda. Nasa to yung gobyerno, tayo ini man na kongreso. Ano man daw ang nangyayari kan lideratong ini ni House Speaker Velasco? Tayo ini, tabang ini sa mga nangangaipuan na marayin tabang tang 10,000 dakulang bagay na ining magamit sa puhunan sa sadit na negosyo. Taan isip kan sa to yung ibang mga politicians ang itabang sa mga tao, magamit naman ninda sa small business. Bako lang iubos sa pagkakan, kundi
magtiritinda o magnegosyo para dire-diretso sindang mabuhay. Bako lang pagtaunin sira, kundi mataong banwit para mamanwit nin sira para igwang kakanon oral daw. Ang buot sabihin bakong band-aid solution kundi pang long-term solution. Kaya dako lang bagay ko ta ini kung maipasar-pasar na po ini. Kana sa tuya pong Congress. Bueno, ako'y inabot na nin oras sa pamamaaram. Sa pangarang kan sa kuyang partner sa lado technical, Engineer Charlie Binaobra, yaon man si Rodel Cesar, Madam Kayla Ligacion Valdez, ang samong finance manager. Sa transmitter site, Engineer Lindon Toralio. Sa tuyang PSG Dumana Masculado, Jimmy Guanzon. Inihan sa indong Kabicol Connection, Joey Habanalim, salamat kan sa indong pagantabay.